Hola, ¿qué tal amigos? Yo soy Liz Vega y bienvenidos a un nuevo video. Bueno, en el video de hoy vamos a preparar pastel frío sin sentido con estas dos personas. Bueno, pues ahora sí vamos a hacer el video y a mí me tocó no ver, a usted me tocó no hablar y a Manuel le tocó no oír. Póntelo. Ya, es obligatorio. De la música. Pues, pero que no soy como no va a ser obligatorio. La rola. Está en el celular del ángel. Ay, llora. Del manager. Está diciendo así, no se va a ¿Ya? no, ya me dio ansiedad. Póntelo. Duele. Cállate. Yo ya no sé dónde está nada, te lo juro. Sofía, no puedes hablar para nada, ¿Qué tal hablando? ¿Ya qué? Ella no puede hacer, ella tiene que decir sí, todavía no. No miro. El Manuel me pica. El Manuel me pica los limones. No sé dónde están. Toma, a ver. Toma. A ver. La Sofía me viene echando las cosas en la licuadora. Sofía. La rola. Toma, güey. Pierde. Pierde la cosa. Es que no pido nada. Y yo voy a echar las galletas. Le doy a la parte de manga acá. Sticker. Ay, no, la Cami me hace unos stickers bien feos. A ver. Ay, ahora. ¿Qué manda? Cállate. Sí, se me fue doble. Espérate. Yo les voy a acomodar, yo mismo voy a hacer así. Voy a eliminar por ahí. Le dije que hubiera acomodado. ¡Manuel! Sí, no. Ya pues. ¿Dónde quedaron? Aquí está. Ay, me pegué. Sofía. No, ya se desmadró. Ay, ahora. Sofía, no hables más. ¿Cómo ya se jodió? Sofía, ¿ya acabaste? Haz así. Si ya acabaste, vas así, si no. ¿Dónde está tu mano? Mano, ¿ya acabaste? No. Pues sí, no. Es que se pasó la música. La verdad es cuando se pausó la música. Vas a ver que somos el flores. Oye, yo acabé. Ah, no falta el plato, ¿verdad? Ay, ahora. Dame un cuchillito. Chiquito, Se me veo corta la música, mano. Sí, pues sí, no. Sofía. Dame un cuchillo. También se corta el cuchillo. Ay, ya lo puede todo. Ay, así no me cae así. Pero despacio. Ay, ahora. Ya corté todo.
pizza le hace mucho plátano. ¿Ves? Le voy a mucho pizza. Oh, ya sí. No, ¿qué pasa? ¡Manuel! Yo tenía que lavar las manos, ¿sabes? A ver, Manuel. Ya, a ver. No, me estás tocando. A ver, yo te ayudo. Mira, yo creo que nadie va a ver nuestro video. Está bien aburrido. Pero bueno. Sofía, ¿ya acabaste? Pon así o así. ¿Ya? Mami, ¿ya acabaste? Sí. No, así no voy. Ahí todo arriba, no. Pregúntale si ya acabó. ¡Manuel! ¿Qué? ¿Y los limones? ¡Ey! ¿Qué? ¿Y los limones dónde están? Los vieron de A ver, y entonces a ver, ¿dónde está la mezcla? ¿Aquí? ¿Sí? Oye, me quiero subir los lentes si no traigo. A ver, aquí están los limones. Digo, aquí están. Los limones. Sofía, los limones. Ahí está, espérate. Quítate. No, le voy a echar los limones. No, mira. Pues por eso. Ahí está. No, ¿por qué me lo quitas? Pero ponla para acá para la licuadora. ¿Y esto qué es? ¿Qué, Manuel? ¡Manuel! Ahí el rápano. Espérate, no te lleves plátano. Quédate. A ver, tenemos que probar la Ven. A ver. Dame una cuchara. Por el metal dedo. No, mamá. No mames, lo que vi nadie. Está bueno. ¿Quieres probarlo? Pruébalo. Está como yogur agrio. Oye, me iba a primar abajo. No, me dijo mi mamá que no. No me Esto va abajo. No. Primero este. Yo voy a hacer este, es muy rico. No le eches mucho porque tenemos que hacer capas, ¿Ya le estás echando? ¡Quítate! Lo voy a esparcir. Mira. Dame una cuchara. Mira, me comí todo mi pelo. Mira. Pues no, mira. Ya me quito, se cubre el espacio. ¿Dónde están? Espérate. Aquí. No me mandó la... A ver. Mira. Ay, puta madre. A ver. ¿Qué?
No, yo no quería hacer. ¡No nos mandaron saludos! ¿Sigue grabando la cámara? Sofía, ¿sigue grabando la cámara, sí o no? Sí. Sí, y ya nos seguimos y ya de cuenta que mandé. Puse el... Bueno, pues hoy vamos a aparecer con el pastel ya terminado porque se va a alargar mucho el video. Ahorita nos vemos. Vamos a hablar, vamos. Gracias a tu amiga nos hablamos, ¿no? Puta pendeja también. Ya la verga, sí. Chinga tu madre, Cintia. Espera. Bueno, pues ya quedó aquí nuestro pastel. ¡No te rías! Ah. Bueno, pues así quedó ya nuestro pastel. Medio feo porque lo hizo el Manuel. Hola. Pero no. Y ahora lo vamos a servir para ver cómo quedó. ¿Luego cuánto? No, yo lo voy a partir. ¿Todo luego? Después de que comamos. Oh, sí. Ahora que lo parto. ¿Eh? Y yo y el Manuel queremos mandar saludos a nuestras primas de allá de Los Cabos que nos están viendo. Quisiera salirme de aquí. No seas así. Manda saludos. Un saludo y un beso. Las amamos. Beso en el orto. Cállate, güey, su prima. En la boca del orto. Eso no lo pongas, Graba aquí donde estoy partiendo. Aquí vamos a hacer un ritual, güey. Ya no vamos a ir a estrella. Son 5. Cállate, mano, y ya. Uy, quedó bien duro. Pero se coció bien, pero el Manuel es un poco Ay, se desesperado. coció, No, dice. ahora. ¿En qué momento nos metiste a la estufa, güey? Yo sabía que el pescado se cose con limón y no necesariamente lo tengo que meter a la estufa. Pero es muy diferente. Hicimos comida así de eso. Ay, ahora. ¡Uy! No, vamos empachados de tanto pastel. Porque no te criticones, plebe. Ay, ahora. Se ponen a partir el pastel en el cumpleaños. Y también se va a partir la mitad así para otro. Ya, güey. Me esforcé tanto para que me den una miseria. Está bien que sea migajero, pues no es para tanto. ¿No? Y luego, Ten tu pinche. ¿Ya me vas a brindar? toma. ¿Y el No. ángel? ¿No le gusta o qué? El ángel no quiere salir en cámara. Ay, no, cómelo bonito. Pues si no lo diste tú. Mira. Oye, Es que es por una. Ay, espérate, no Sí, se yo va siempre a lo tomo. Dos. Ni papá, ni pasar. Ya. Una, dos, tres. Ahora voy a probar a ver qué tal me quedó. Me quedó bien, La ¿sabes? verdad no estoy en gastronomía. No es lo tuyo. ¿Está bueno? Quedó como que muy... Ay, pues se le quitó el limón. Ya. Pues si le echaste limón, amiga. Aquí va a salir la boca. Bueno, pues eso fue todo por el video de hoy. Si les gusta, suscríbanse, denle like al video, comenten, compartan. Y si quieren probar de mis recetas, manden un mensaje por Instagram. Gracias, eso fue todo. Bye.